Dibole tu eku nai na. Moi dibole tu eku nai. Etu chutu ekta ase de. Aro moi tu etu biswas kuri, moikhan aha nishina tai la osor te ahai na madad kurile bhal ase. Ma'am, apni tu ki manu ase koise? Sangtam na? Aro naam tu? Sarula. Sarula ase, Sangtam tribe ase koise. Kot pa? Longkhim pa na? Acha. Ha? Mota tu Rengma na? Nohole apni tu Longkhim la Sarula na? Thik ase, ami khan Naga brothers khan, aro kun kun niju para khan, morom pa tai ke reach out kurina apni khan kiman pare help kuri dile bishi bhal. Kile koile tai etia ekdam dukh la situation te ase. To cancer to bimar majo te sobse biya bimar ase. Chutu mutu bimar nohoi. Etu pra apni khan kun kun pare, apni khan madad kuribole aro madad kuribole age ahise koile bishi bhal ase. Moi etu biswas rakhi ase. Moikhan tu tate etu khali tai ke witness kuribole aha la ase, tai la bimar. Etu kuntu etu video te dikhise. Etu pra aji tu moikhan tu tai ke olop prarthana bi kuri dibo, ena kurina aha la ase. Thik ase, ami khan Longri pra ami khan karne, ma'am karne prarthana kuri dibo. Ande, moikhan tui karne pray kuribo karne enika ahina ase. Moi Bible puri na 2 sal, last year 2 years puri thakise, moi 2 sal khatam hoise na. To tui enika ase koina moikhan enika punjao te Isor bi thanks jani di ase. Aro ajikali sob jaga te bimar bimar, ki ki hoile bimar bimar bishi ase dunia te na. Aro Isor para bhal nokoribo nai na, Isor te biswas kuribi. Aro Isor para chutu hoile dangor hoile Isor para sob sai dibo, aro Isor para miracle kuribo, Isor para bhal kuri dibo. Mon dukh nokuribi na. To Bible te enika likhi na ase. Exodus 15:26. Ena koina ase, moikhan faith ekta thakibo na, moikhan faith etu meaning tu moikhan biswas ekta thakibo lage na. Isor lo biswas ekta thakibo lage moikhan na. Isor ketia moikhan biswas kuri na thakibo na. Tu Isor para tu moikhan eni nasari de, bhal kuri de, Isor para na, Isor para miracle kuri de de. Na, Isor lo te thakibi moikhan na. Isor te thakile, hodai din Isor te thakile, Isor para healing kuribo, Isor para miracle kuribo la ase de. Na, pula pula, moi enika jai time te, kunba tu healing hoi jai na, Isor para miracle kuri dina na, enika bhal hua manu bishi ase de. Etu karne na, chutu hoile dangor hoile tu, mon dukh nokuribi na, Isor ase na, Isor para miracle kuribo, Isor para bhal kuribo la ase de. Bible te enika likhi na ase, moikhan biswas thakibo lage Isor te na. Aro moikhan biswas nokurile tu bhal nohobo na. Isor te biswas kuribo lage, moikhan belief ekta thakibo lage Isor te na. Bhal hobo, nijor gao mangso la bimar na, bhal hoi jabo koina, nijor biswas kuri na, nijor prayer kuri thakibi na. Isor para tu ketia hoile, ketia hoile Isor para bhal hoi jai na. Manu osor te khara kuri na, Isor la kam kuri na, ekta ministry kam kuri na, enika khara kuri na jabo karne na. To Isor para biswas kuri thakibi, Isor te hodai din Isor te thakibi, Isor para bhal kuribo, Isor para long life dibo de. Na, etu ki di ase aro moi etia tui karne, etu aunty karne prayer kuri dibo. Isor para bhal nokoribo nai, Isor para miracle nokoribo nai de. Prayer kuri dibo de. Hallelujah, hallelujah, Baba Isor. Etu aunty etia tai bimar hoina thaka, gao mangso te ki bimar hoina ase, etu healing kuri dibi de Isor. Hallelujah, Baba Isor. Healing kuri dibi, miracle kuri dibi de, koina Baba Isor, tai laga gao mangso te ki bimar ase, kot jaga te bikhai na ase, etu jaga te healing kuri dibi, etu jaga te miracle kuri dibi de Isor. Hallelujah, hallelujah, Baba Isor. Isor healing kuri dibi de, tai laga miracle kuri dibi. Bimar tu bhal kuri dibi de, Isor laga naam para kuri di ase. Hallelujah, Isor. Hallelujah, Baba Isor. Healing kuri dibi, miracle kuri dibi. Isor tu bhal nokoribo nai de Isor. Healing kuri dibi, Isor laga naam para kuri di ase. Etu jaga te enika punjabo de Isor. Bishi thanks ani di ase Isor. Bishi khushi ase de Isor. Tai laga gao mangso te bimar hoina thaka, Isor healing kuri dibi, miracle kuri dibi de, Isor laga naam para kuri di ase. Hallelujah, Baba Isor. Tahan family kiman jun ase, Isor tahan te bhal para rakhi dibi de, Isor. Bhal para guide kuri morom kuri rakhi dibi, Isor laga naam para kuri di ase. Hallelujah, Baba Isor. Isor tu aunty lo de gao mangso te bimar hoina thaka, bhal kuri dibi, long life rakhi dibi de, Isor laga naam para kuri di ase. Hallelujah. Baba, tu la kam kuri na jabo karne, tai gao mangso te ki bimar hoina ase, Etu jaga te healing kuri dibi. Etu jaga te miracle kuri dibi. Etu jaga te bhal kuri dibi de, koina Isor laga naam te di ase. Hallelujah, Baba. Isor, tu kiman bhal ase, Isor. Healing kuri dibi tai laga mungsi te. Baba, healing kuri dibi, miracle kuri dibi de, koina. Baba Jehovah, tai laga miracle ekta dibi tai laga mungsi te, Isor. Healing ekta dibi de, koina. Baba Isor, tu la hat te rakhi na hodai din tai te guide kuri dibi de, koina. Bimar tu bhal hoi jai na ekta Isor la kam kuri na jabo karne, Isor, tu la miracle, tu la healing, Isor, tai la te lagi ase de, koina. Baba Isor, tu la hat te rakhi na hodai din tai la te morom kuri rakhi dibi de, koina. Tai la bacha khan kiman jon ase, tai khan te hodai din khushi rakhi dibi, hodai din bhal rakhi dibi de, koina. Morom kuri rakhi dibi, koina Isor, tu la hat te rakhi na hodai din tai aunty lote, tai laga mungsi te dukh pai thaka healing kuri dibi de, etu bimar tu bhal kuri na jabo dibi, koina. Baba Isor, tu la hat te rakhi na pray kuri di ase. Amen. Bhal hobo de, moi dukh nukuri de. Bhal hoi jabo, Isor bhal kuri dibo. Mon dangor. Moikhan toh iman dangor ena dibo, ena bi nohoi. Nohoile apni ke prarthana kurina madad kuri dibo. Aro manu khan te etu koi dibo, moikhan bi para tak apni ke madad kuribo. Semi vlog te apni la video dikhi, ena kurina cancer bimar ase, ena koa ba dukh te ase koa ba, moikhan bi madad, pray kurina hoile madad kuri dibo, ena kurina aha ase. Thik ase, apni ki ki hoile bi mon dangor rakhibi. Bimar toh kisim kisim bimar hoi, aro etu para sobse biya bimar toh ekta toh cancer ase. Hoile bi bishi bhag toh bimar toh kina bi bhal hoi bole ami khan biswas thaka na. Biswas, nijor te biswas thaka, moi toh bhal hobo ekdin toh. Ena la biswas para bhal hoi jai. Ena ase. Toh biswas bishi dangor rakhibi. Biswas nathakile toh ami khan kiman bi etu dunia la dawai biji kiman bi khaile bhal nohoi. Apni la mon chutu hoi jai. Toh mon chutu narakhibi, mon dangor rakhibi. Etu he koi dibole mon ase. Thik ase, prarthana kura te moikhan bi yaad kuri thakibo. Aro moi la kiman bi subscriber khan ase, aro kiman bi moikhan la video sai ase, morom para ma'am te apni khan pray kura time te yaad kuri dibi. Aro kunuba individually madad kuribole mon thakile, takhan la osor te apni khan pongchibole pare. Aro apni khan number lagise koile moikhan te Insta te message kuri dibi, through tate para number bi di dibo, apni khan ahina log kuribo pare. Dimapur para eman dur nai, 7 kilometer nishina ase. Etu Kotom Bosti, etu para ahi kena, etu Rengma gaon, Rengma Bosti kurina, etu church osor te ase. To apni khan bi reach out kuribo pare. Ena dukh time te reach out kurina madad kurise koile bishi bhal hobo. Etu biswas para moi etu toh koi di ase. Anyway, thank you so much.